Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún Saudi Arobor mazé asé, íinoré hás gorí hoó zadde utanir babote. Age utanir babote nohoibár age aññí honnúa yián ekká hoói. Aññí Saudi Arobor mazé ehón roiyí dé 35 bosóror, fuain cáin, nati futi dólla dile óiye. Te aññí Mongdu Nafitor dhoilor, aññí 1976-or mazé 10 kelas fas óiyi. 1976, 77 adde 1978 foijjonto aññí ekkebar kolejor mazé foijjílam, Regional Kolejot. Amottú 1980, 82, 83 foijjonto aññí Renguwar mazé accílam. Aññí kemistri loiyaré, ettú fonná foriyaré, 1983-r mazé aññí Mongdur mazé aiccí. Mongduttú fiti 1984-r mazé aññí Saudi Arob foóñiccí. Saudi Arob aái baade aññí age Saudi Faisalor mazé ham goijjí 1985-r mazé. Saudi Faisalor mazé aññí 18 bosór ham gorí baade yíanttú amottú United Pharmacy-r mazé aññí transfer óiyi. United Pharmacy-r mazé fitin 10 bosór aní ham gorí baade amottú ettú, amottú Asia Pharmacy mazé aññí join óiyaré eçé ehón alatul ham gorát así. Ehón tokriban 35 bosór foijjonto aññí Saudi Arabiyar mazé ham gorír. Dawa ocúdor babote Allah dile beci experience asé. Bout dhaktor loi experience asé. Ar hás gorí nize foijjí de íba dawair babote. Dawair babote Allah dile kemistri buli hoó. Eçé ham gorí de íba kemistri Allah dile dawair babote. Etolla dawair babote beci macállah tojuruba óiye, onorár dua borokote. Onoráttu hás gorí añára Bormar manúic, Bangladecor manúic, zedún Saudi Arob asó, íinottú honó ekkán zodi endilla ferecani táile elacor babote, honó uggúa maincóre operecon gorá forer, noóile mejor operecon gorá forer, minor operecon gorá forer, foicá horí nái. Te yían hoddúr zaile keén óibo, yíano buddí diya zaibo ze onoráre. Hás gorí ar gorib manúic, beçi mori giyói, fuain cáin loi duk far, noóile beça mori giyói, fuain cáin loi duk far. Ar hás gorí cimit hán gorédde íin, doula for duan hán gorédde íin, hónamor hán gorédde íin, ainor duan hán gorédde íin, dorzi gorédde íin, gorib gonda báiyain ókkol zedún bidecóttu aiccó eçé, tuáñra biyara bara loi duk, zodi onorá honó ekkán ferecani faile, añáre yó taiyaré dola óiba, aññí zeddúr fari eddúr onoráre thiañ ye fare, foicá ye fare, dawa ye fare, aññí modot goijjúm ze. Toi ehón aijja ekkán hás gorí hotá hoó zadde utanir babote. Ehón añára hás gorí Mokka adde Jiddar mazé añára Bormawi komiunitir bútore utani beci biyaram, utani biyaram íba beci ói giyói. Toi ei utani biyaram íba, utani haré hoó? Utani hoó de íba hás gorí lekíya allergic, also known as hay fever, as a type of inflammation in the nose which occurs when the immune systems overreact to allergic in the ears. Signs and symptoms include a runny or stuffy nose, sneezing, red eyes and watery eyes, and swelling around the eyes. The fluid from the nose is usually clear. Te utani biyaram hás gorí onorá zano de hotá, utani biyaram haré hoó de yían onoráre aró zana fán gorí aññí buzái dir. Mani hañcó utani biyaram, thándiyó utani biyaram, doniyó utani biyaram, nakottú faní zade íbayó utani biyaram. Tui tar baade gaar mazé fúça fúça uçíyaré uta de íbayó utani biyaram. Ar hodún gaar mazé boro boro óiyaré uta, íbayó utani biyaram, engorí façíle faní neeli. Ar uggúa óilde gaar mazé honó kessú nái, ba aáidi gaa beci cúndor, honó kessú nái, mogor bútottu uta. Te utani biyaram bout dhoilla asé. Te utani biyaram hoóte ekkana ekkana zor aiyé. Utani biyaram hoóte nakottú faní zore, sóko lal ó. Te ehón hás gorí aijja haillar bútore beci utani biyaram íba fottí góre góre aigiyói goi báiyain ókkol, onorá kiyal rakíba, utani biyaram íba fara. Boiyaror zoriya ek zagattú ek zagar mazé fara. Ar utani biyaram óiye, noóile uggúa maincóttu hañcí óiye, noóile thándi óiye, noóile doni óiye, noóile zukam óiye. Noóile gaar mazé utar, noóile gaar mazé dana dana ókkol uçíyaré utar, noóile dana dana boro boro óiye façi façiyaré utar. Endilla hálotor mazé manúic íbaré tuáñra zoldi dhaktor dehó, ar íba raitta táibo de zaga yíano alok gorí rakíba íbaré. Ar íba gaa dúwe de, íba estemal goré de thoila, íba estemal goré de hoor suor ín alok, íba estemal goré de bed ín hoor, íba estemal goré de zaga alok gorí rakíba, zetodin íbattú utani biyaram gom no. Te utani biyaram ehón sai giyói goi báiyain ókkol, tuáñra kiyal rakíba. Hás gorí utani biyaram mazé tuáñra sólo gusso, gura gura mas, ica mas, kura, e dóronor jinis onora no háiba. Ar torhari mazé saidde gile, torhari mazé óilde baiyon, hoóñsora, e dóronor jinis baiyon, hoóñsora, hodu, e dóronor jinis onora kini no háiba. Ín honor zoriya hasisiyat beci ói zagói. Ehón hasisiya hás gorí gura fuaindóttu ehón luti ókkol beci uçér. Ín hasisiya ya. Ar dhoóñr maincóttu honó luti no uçé, dhoóñr maincóttu hasisiya óde beci ussá dana dana uçé, gaa mazé noóile dana dana sái zagói, noóile kúit dille ói ar endilla sorai zagói, ar ere faní ókkol neile endilla hasisiya ókkol ó. Hasisiya ónor sáñte sáñte onora keén goríba, hás goríyaré deri no goríba. Ín faraiyó ar beci ói zagói tok gorí. E dhaktorore zaiyaré uggúa tabibul hasasiya bolo, skin specialist, allergic specialist re zaiyaré, honó uggúa tabibore zaiyaré, honó uggúa dhaktorore zaiyaré, cúndor gorí tok gorí elaj gorí felo, yián no faillé onora meherbani gorí. Ar yián no óibolla ki gorá foribó buli hoilé, hás gorí góror muúntu ficóttu góror saf rakíba ze. Ar góror bútore yó hamara ókkolor mazé cúndor goríyaré ar tattir mazé ar oular mazé onora kessú fanir mazé Dettol diyaré cúndor gorí bútore baáre dúi felaiba. Tatti dúi felaiba, oula dúi felaiba, ar bútore baáre dúi felaiba. Ar gura fuainde baáre taáre giyé honó hosora mosora tógoi binne felai diyum, en hoi raitta rai no diba, ehón ehón í hosora raitta felai diba. Zetunot hosora óiye etunot hosora felai diba. Ar raitta hána tána háiyo, tar baade sóhoda tohoda mani, tar baade uçe, deci fatila beggún ere saidor bedor ikká rakíyaré gúm giyó, binne tógoi binne diyum en hoi no. Zetunot háiyo etunor mazé, etunor mazé dúiyaré, etunot safai gorí, etunor mazé saf sutura gorí felo báiyain ókkol. Ar hasisiya óilde manúic íbaré kina hámica duri rakíba, hasisiya no dóribar loiyaré. Buijjó né? Ar hín onorare ar motto hoó zasé, hasisiya hoó de íba fara. Hasisiya íba fara. Háñco hasisiya, thandiyó hasisiya, nagottú faní zore de íba hasisiya, dóoniyó hasisiya, gaa mazé uta de, uta de íba hasisiya, gaa mazé de íba hasisiya, baáre dana dana ó de íba hasisiya. Tar baade eçé luti uçí de íba yó hasisiya, hasisiyar mazé ekkán ekkán zor uçíbo, yián kiyá rakíba. Hasisiya faraiyó. Toi hasisiya faraiyó, hasisiya hoó de íba góli zagói. Maincé zodi hasisiya asas, hasisiya asé de manúic hodún duniyar mazé asé, ar hasisiya hom asé de manúic asé, hasisiya nái de manúic asé. Etolla tuáñra hasisiya asé de manúic Saudi mazé zaile Saudi ókkolore hoiba, dhaktorore hoiba, mottú min zaman hasisiya asé, more bicor dabai do. Noóile mottú hasisiya asé, more coktir dabai do. Mottú hasisiya asé, more gastricor dabai do. Yián hoi diyo. Buijjó né yá? Hasisiya asé de maincólla dabai alok asé Saudi yat. Gastric asé de maincólla alok asé Saudi yat. Dóro uggúa maincóttu gaa mazé bic óiye. Tui dairek zai mottor ere hoi no fariba de, more uggúa bicor dabai de, hoi no fariba. Hoó foribo de mottú gastric asé, more uggúa bicor dabai do. Mottú hasisiya asé, more uggúa bicor dabai do. Mor fet hámica kut táke. Honó aijja kuthí de no, hámica kut táke. Moi hoi diba dairek saf saf. Chronic constipation asé mottú, acute constipation no. Chronic constipation hoó de íba mani alatul fet kut táke de íba. Hoi diba dairek. Toi dabai doi neiye, alok alok part part Saudi mazé asé, dabai sai dibo. Ar beçiyaindólla dabai loi zaile beçiyaindór dairek hoi diba, beçiyaindóttu hámel asé nahi nai. Te hámel asé de inolla uggúa alok asé, bicor dabai, hámel nai de inolla bicor dabai alok asé, hámel asé de, hámel olla yó mudot de háibi alok asé, hámel nai de inolla mudot de háibi alok asé. Etolla beçiyaindólla dabai loibolla zaile hámel asé né hoi diba, ar beçiyaindólla dabai loibolla zaile, gastric asé né, allergic asé né, e dóronor jinis furan asé né, yián hoi diba. Toi biyaram dui dhoilla biyaram asé. Uggúa asé de chronic, uggúa acute. Chronic hoó de íba long time alatul biyaram. Acute mani goto hailla óiye de biyaram. Zen niki, fet kutor mazé yó dui dhoilla asé, chronic constipation asé, acute constipation asé. Ziba chronic constipation hoó de íba 2-3 bosór fet kut táke de. Íbar elaj uggúa alok. Ar uggúa acute constipation mani yó goto hailla kela háiye duwa tin duwa etolla fet kut ói giyé de. Íbar loi uggúa alok. Buijjó né yá? Toi endilla onora saf saf dhaktorore hoi diba, mottú endilla óiye, endilla no. Furan age lóti óiye de yiáno hoi diba. Age ki dabai háiye yiáno hoi diba. Ar furan dhaktoror hagos tagos endilla dhaktore diyé de dabai tabai tákile íno fúañti nizeyaré dhaktorore deháiba. Toi etolla báiyain ókkol, ehón añára mahalor mazé hás gorí Bormawi community mazé ar añára Bangladeci Bormawi community mazé ere beci issá allergy biyaram íba noiya aigiyé goi, íbare onora honó sáñte sáñte dhaktorore zaiyaré elaj goríba, íba no faillé meherbani gorí íba faraiyó. Toi yián hoiyaré aijja onora zanai dilam diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.